Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ah ƀôn sang anih ta jĕ. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi lŏm ta kơ mơi kiăng mơtă ruă ruê kơ ană ƀôn sang, met wa khua mduôn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr tơlơi phrâo kơ grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai lu kơ met đa ayŏng đa adơi đa wa, đa tơđeh đa ană mơ̆n kơ tơlơi tơña kơ bruă kơ tơlơi hơkrŭ. Laih kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar hiư̆m pă ta ngă. Laih ră anai lu yơh kơ mơnuih ngă ayăt tơdruă. Lu yơh mơnuih prŭng phung găp. Hiư̆m ta ngă tơ ñu. Yua anŭn tơlơi kơ mơi ruă ruê đa lu ayŏng adơi ta dŏ čăt ngao, đa mơ̆ng plơi pla ƀu yuang tơlơi đaŏ yơh, ta ƀu dưi lĕ mă tơlơi soh arăng ôh. Anŭn tơdah ih ƀuh sa čô mơnuih đaŏ met wa khă dah mục sư, khă dah pô đaŏ. Ñu lĕ bruă arăng ai arăng, bruă ta ai ta, ta kơnang Ơi Adai wĕ, iâu lĕ Ơi Adai ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun hrơi anai mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Hiư̆m pă ta kơnang Ơi Adai, hiư̆m pă ta jao kơ Ơi Adai. Anŭn ta răng tơlơi hơdip lŏn ala anai, tơdah tơlơi đaŏ ƀơi ƀu thâo pơ̆, tơlơi đaŏ djai ayŏng adơi ah, brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Anai lĕ thŭn blan anai lĕ giăm truh thŭn phrâo laih, thŭn sô či rơgao laih. Anai lĕ blan 11 dŏ, sa blan dơ̆ng truh blan 12 laih. Yua anŭn tơlơi pơñen kơ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang, ană čư̆ čan ta mơ̆t lĕ rơngai laih. Lu mơnuih ta lĕ, ƀing ih lui bĕ, hiư̆m ƀuh tơlơi soh arăng. Tơlơi soh ta, ta ƀu dưi, ta ƀu ka thâo mă ôh, hiư̆m pă ta hiư̆m mă tơlơi soh arăng. Hiư̆m pă lĕ bruă kơđi čar anai, hiư̆m pă lĕ ta ƀuh met wa. Anŭn pơmơtu sa čô ih kiăng ngă hma. Ih nao čong hma hă ƀơdah hlâo ƀơdah ih nao čong lan hlâo. Yua anŭn tơmơi tơña kơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa brơi ih thâo klă. Abih bang. Tơ kâo, kâo pô hŏ, ka thâo ôh mơnuih mơkăn thâo. Kâo pô lĕ. Ta čong lan hlâo, anŭn kơ ta truh ta čong hma. Ta lĕ ta ƀu mă, ƀu ƀuh hă kơ ñu, ƀu lĕ kơ ñu, ñu tơkơtưn met wa. Ti lan ih thâo nao ngă hma, ti lan ih thâo nao jah, anai yơh. Tơdah ih hmâo lĕ ôh kơ ñu, ih lĕ jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Hiư̆m pă Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Yua mơ̆ Ơi Adai trŭn mơ̆ng ngŏ anŭn tam ñu lĕ, ŏng ƀu dưi ngă ôh bruă anŭn hă ană. Mơ̆ ôh. Ơi Adai ră anai, Ơi Adai ta anăm čruk lan, Ơi Adai brơi mơnuih, dăng mơnuih ayŏng adơi ah. Ta khŏm laĭ. Ta khŏm pơhiăp, ta khŏm pơdah. Anŭn kơ ñu thâo. Anăm pơmĭn ôh bruă anai tuh kơ Ơi Adai, bruă prŏng Ơi Adai. Pơkơ̆t tŭ yua ih hơdip lŏn ala. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơhiăp kơ abih bang bruă ƀing tơpul mă bruă. Dua gah. Ƀing wai triu apah. Brơi ih hmư̆ pơñen anai. Ƀing wai triu apah lĕ ñu ƀu kiăng djai pơ kơ triu ñu ôh. Ñu wai yua kơ hmâo prăk. Ñu wai yua kơ ngă khua. Ñu kiăng arăng iâu ñu kơ pô ñu khua, kiăng kơ pô ñu ơi pơtao, kiăng kơ pô ñu mục sư. Ñu wai anŭn đôč. Tơdah arăng ƀu iâu ñu mục sư ôh. Tơdah arăng ƀu brơi prăk kơ ñu ôh, ñu ƀu wai, ñu ƀu mă bruă kơ Ơi Adai ôh. Hiư̆m pă arăng wai mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi anai mơi tlaih čun abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing lĕ kơ mơi pơhiăp ruă ruê ră anai mơi mă tơlơi soh arăng. Mơi pơdah tơlơi soh Yuan. Pơtăp năng iâu Yuan klin kăn dưi iâu lĕ mơ̆ kiăng iâu Yuan. Ta iâu Yuan klin ƀu găl ôh ană mơ̆n ah. Ta iâu Yuan đôč bĕ. Yuan lĕ Ơi Adai mơ̆ hrih pơjing. Đê, Jrai, Jring, Črê, Đê, Pơnă, Ơi Adai hrih pơjing. Samơ̆ ih kơ lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang met wa ah. Ơi Adai hrih pơjing. Yuan anai lĕ ñu pô ñu lĕ ƀu djơ̆ Ơi Adai hrih pơjing ôh ñu. Ñu iâu kơ̆t ñu iâu. Ană anai tơgrai ñu. Ƀu yơh, ană anai tơgrai, ƀu yơh ñu kơkuh rup anai tơgrai ñu. Čao tiên lăk hŏng ñu iâu, ƀu yơh. Anŭn tơ ñu, hmâo boh ñu đê. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ôh ñu boh. Ñu boh ñu hmâo 100 sar ñu lĕ. Hmâo 500 sar kơdâo nao pơ ia, 500 sar đĭ pơ čư̆ ñu lĕ, ƀu yơh. Ñu thâo boh jing, Yuan ñu thâo boh, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang Jrai pê mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Tơdah ñu thâo ñu Ơi Adai. Ñu hmâo mưč, ñu hmâo ƀrư̆ ôh. Hơnai lu ayŏng adơi met wa ta, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh arăng lĕ kơ mơi ruă ruê kơ mơi kơ hmâo pă mơi čô kơ mơi ayŏng adơi kơ mơi dŏ Thái Lan mơguah pŏp pŏp, tlam pŏp pŏp ruă ruê anai hiư̆m pă. Lĕ mơi kơ mgao. Lĕ mơi kơ hmâo tơlơi đaŏ ôh ñu lĕ. Ƀing ñu hiư̆m mă tơlơi soh arăng lah ñu lĕ, ƀuh yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, jao Ơi Adai, ta ƀu dưi črâo tơlơi soh arăng ôh. Ƀôdah đaŏ Ơi Adai, jao Ơi Adai tơ ih kiăng ngă hmar kơ ih dŏng kiăng đuaĭ čar Thái Lan lĕ. Hơget ih kiăng nao truh pơ Mi dih. Ih dŏ pơ sang yơh jao Ơi Adai arăng mă lŏn ih, ih dŏ pơ sang klôm ban yơh. Ih jao Ơi Adai. Ih anăm nao pơ Mi ôh, anăm đuaĭ pơ Thái ôh. Yua anŭn mĕt wa, mơi kiăng pơtă tơlơi yet lĕ ruă ruê, ƀing mă bruă ƀlŏr. Tha drơi lĕ mŭ kŏ, mŭ ƀĕ kŏ anai kŏ abih yơh. Đa 50 thŭn, đa 60 thŭn, đa 70 thŭn laih, dŏ jao kơ Ơi Adai mơ̆ ƀu ngă ôh. Tuh kơ Ơi Adai kơ. Pơ Ơi Adai pơjing ta ƀơi lŏn hơget ta kiăng. Ơi Adai kiăng ih pĭt hă. Yua anŭn tơlơi tlum klum kơ mơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ ƀuah ƀing mơnuih mă bruă ƀlŏr, mă bruă triu apah, mă bruă kơ prăk. Ƀu thâo kơsem dlăng ôh, ană ƀiă ñu hlơi, kăn thâo krăn hlơi kơ ñu pô jing. Đa lui, lui wai ngă djai lah djai lah. Ƀu djơ̆ ta ngă bruă anai ôh djai, đa ih dŏ ih ƀu ngă hĕ djai mơ̆. Mơguah ih djai, tlam ih djai mơ̆. Ơi Adai ñu brơi lĕ ih tŭm tač laih, tơlơi pơmĭn mơta, samơ̆ ih ruah mă, ih ngă bruă. Či ƀơi ană hiam Ơi Adai ñu kiăng. Ih ƀuh laih sa čô pô mdrŏng, hiư̆m pă ñu lĕ. Rơbat ƀơi drăn tač, hiư̆m pă ñu lĕ. Ơ khua ñu lĕ. Kâo ngă djăp laih mơ̆ng anăt kâo dih ñu lĕ. Ƀu hmâo pơdjai mơnuih, ƀu hmâo tơlơi dŏp, ƀu hmâo sa mơta ngă kâo ngă hiam tui gưt abih bang. Ih ƀuh. Hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ kơ ñu sa boh Ơi Adai, Ơi Adai lĕ kơ ñu, Khua Yêsu lĕ. Ih sĭ abih mơnơ̆ng mơnuă ih. Pơyơr ƀing ƀun ƀin. Hiư̆m pă mơ̆ng anai ñu dưi ngă mơ̆. Anŭn ƀing ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdip mơnuih ta tơlơi đaŏ. Ơi Adai ñu kiăng ih pơdah lah, ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ih đaŏ klôm ban ôh. Ơi Adai kiăng ih pơdah, ih thâo gum gôp, ih thâo pơdjru. Mrô sa ñu kiăng ih thâo khăp mơnuih riêng gah mơsĕ ih khăp ih pô. Samơ̆ ih đaŏ ƀu ih ƀu khăp ôh, ih ƀuh lŏn ala. Ană ƀiă plơi pla ih arăng čăm ƀing. Lŏn ala ih abih, kyâo pơtâo ih djel. Mơ̆ ană ih rơkrư̆. Samơ̆ ih lĕ ih đaŏ, anŭn ih ƀlŏr mĕt wa. Rơnŭk đưm tơlơi đaŏ dih mơi ƀu thâo ôh, samơ̆ rơnŭk anai mơi ƀuh tơlơi đaŏ klôm ban, kơnơ̆ng tơlơi đaŏ djai. Abih bang ta đaŏ, čô lĕ đaŏ, čô lĕ đaŏ, samơ̆ tơlơi đaŏ pô ƀơi mă bruă djơ̆, Ơi Adai ñu thâo. Pô Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu thâo mă kơ ih pơmĭn ƀăng dih, Ơi Adai ñu ƀuh bruă ih ngă ñu thâo. Yua hơget Ơi Adai kơ mơi kiăng ruă ruê, Ơi Adai ƀuh bruă ih ngă. Ih lăng ơi Abraham hiư̆m pă ih thâo mơ̆. Tơdah Ơi Adai, Ơi Adai thâo laih ñu, khăp kơ Ơi Adai, hơget Ơi Adai kiăng lông kơ ñu, pơyơr ană ñu Isak lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ƀuh tum klum dah dong kơ tơlơi. Kiăng Ơi Adai ñu, Ơi Adai ñu kiăng ih pơdah, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ih khăp amăng pran jua, Ơi Adai thâo ih khăp kơ ñu ôh. Ană Ơi Adai, ană Ơi Adai, ană Abraham, ha čô Isak đôč, Ơi Adai brơi anai yơh. Hiư̆m pă lĕ, Ơi Adai lông lăm mơ̆ pran jua Abraham. Hiư̆m pă, pơrơpơi pơdah brơi ih pơyơr ană ih kơ kâo. Tơdah Abraham hơngah hĭ anŭn ñu thâo, pran jua Abraham ƀu khăp kơ ñu ôh. Anŭn ră anai ta đaŏ, lĕ ƀơi lip ană lă ih khŏm pơdah lah. Ñu khŏm lông lĕ ih, ih khŏm khăp tui ƀơi ană ih khăp. Hiư̆m pă, Abraham nao pơyơr ană ƀơi kơnưl hiư̆m pă. Ñu laĭ, ñu tah hĭ tơngan, thŏng ta ih lăng ƀăng phim ih ƀuh. Arăng tơng thuăt klĕ anŭn. Mơ̆ng anŭn, Ơi Adai iâu. Kiăng meh hơntăm ñu iâu. Ƀu djơ̆ iâu pô đaŏ ƀu ding kơna đôč ôh. Ih ƀuh. Ta ră anai kar kaĭ. Anăm mĭn kâo đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai thâo laih amăng pran kâo dih. Ơi Adai ƀuh amăng pran. Ơi Adai thâo ƀuh ôh, Ơi Adai ñu ƀuh ih bruă ih ngă, dong, dong tơ ƀôn sang. Mĕt wa. Ơi Adai ñu kiăng ih ngă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ih dŏ klŏk pĕt ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ih dŏ kret mơ̆ng dih ôh. Ñu kiăng ih pơdah pơngiao kah ñu thâo. Tơpul apui ñu hmâo jơlah kah ñu thâo să sơi. Apui ñu hmâo asăp kah, ta thâo krăn apui. Tơdah apui thâo hmâo jơlah, thâo hmâo asăp, ta ƀu thâo krăn apui ôh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ lah. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang, mơi kiăng pơtă ruă ruê ƀing mơnuih hiăp ƀlŏr, lĕ mưč mač ayŏng adơi kơ mơi, lĕ kơ mơi mă tơlơi soh arăng. Lĕ mơi mơdah tơlơi soh arăng. Ta ƀu dưi ta đaŏ Ơi Adai, jao kơ Ơi Adai ôh. Anŭn mơi kiăng ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai anai ñu abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ mơi dŏ pơ Thái anai lĕ djai. Đa nao pơ Mi djai. Tơlơi djai abih bang ta djă ƀơi rŏng. Yua dah ƀu djai mơguah tlam djai mơ̆, tlam ƀu djai mơguah djai mơ̆. Yua dah abih bang ta hơdip hmâo lŏn lar ôh. Bơngăt ta dih yôm. Anŭn ră anai ta tui ĕp hăng tơlơi gêh gal. Ta tui ĕp hăng tơlơi bơngač ta met wa. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ rĭm čô ta thâo ñu lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Mông anai ta thâo ƀiă đôč Ơi Adai ruah ƀiă. Đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ kơ sang, đa đaŏ kơ mục sư, đa đaŏ kơ khua lu lu mơta đaŏ. Kâo ka lĕ Yuan ôh. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta ră anai. Jrôk abih ră anai. Đa lĕ đaŏ kơ mơi anai djơ̆, đa ka thâo krăn đa djơ̆ ôh. Pô ƀai, arăng hmư̆ pô anŭn yơh djơ̆ met wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang kâo khăp pap, tơ ih sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp rơkâo tơ ih iâu laĭ, lu laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang, hăng ƀun ƀin, tơnap tap, phat tŭ kơdŏp, anih čar Thái Lan. Giăm truh hrơi thŭn blan, blan Noel laih, kơ ană ƀôn sang čang rơmang, hăng tơlơi đa rơngot hning dŏ čơkrư̆ mơnă, đa mơ̆n pa, đa đom mơnưh, đa lu mơta. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo kơnang kơ Ơi Adai, ta thâo krăn kơ ta pô hlơi, ta khŏm pơdah kơ bruă ta kơt ta čang. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.